שעריך בדופקי יפתח וימתוף כשואר יד שלך לך תבוא תפילתי בשבי מקום כבש ויסרון למנחה מאור עיניי רצה ושמור לבבי מתא אוזן וגם עין פקחה הרימותי לך עיניי וליבי ואם אשגה לפניך סלחה וירא ויאמר מה נורא המקום הזה אין זה כי אם בית אלוהים וזה שער השמיים אשרי אדם שומע לי לשקוד עד על תותה יום יום לשמור מזוזות פתחי פיתחו לי שערי צדק אבובה מודיה זה השער לאדוני צדיקים יבואו ובואו מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל ואני ברוב חסדך אבובתך אשתחווה לך על קודשך ביראתך מה ידידות משכנותיך אדוני צבאות נחשפה וגם קלטה נפשי לחצרות אדוני ליבי ובשרי ירננו אל אל לך תבוא תפילתי בשבי מקום כבש וישרון למלחה מאור עיניי רצה